Landireni kulikonse kumene mukutionera madzulo wano yangokwana kumene almost quarter to 8 Central African Time. Ndine Brian Banda kukulandirani kukulutsa mawu komanso zithunzi kuchokera kuno ku the Golden Peacock Hotel mu mzinda wa Blantyre. Why are we here? We are here tonight chifukwa chipani cha Democratic Progressive makamaka Southern Region Chapter ndamene atiitana kuno kuti tidzakhale nawo tidzadye nawo komanso kumwerera pa dinner and dance. Chipani cha DPP chikupangitsa dinner and dance kuti apeze ndalama zoyendetsera chipanichi pozindikiranso kuti pangotsala miyezi 10 tsopano kuti tikasankhe mtsogoleri aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Mulendo olemekezeka kuno usiku uno ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, former President of the Republic of Malawi komanso President wa chipani cha Democratic Progressive. Kungwa kamba za mene kukuonekera kuno blue mtundu yense, blue mtundu wonse uli pano. Azimayi achena blue, azibambo achena blue, monga mene mukuonera mchithunzimo. Anthu ochuluka kuti ulowe muno pa anthu ndithu apereka ndalama zambiri yochepetsetsa imene anthu apereka muno ndi 200,000. So mukhoza kuona kuti ena ndimaona chishiti chimene alembapo za anthu amene apereka ena ma 2 million kumati kodi dziko lake lomweli anthu ali ndalama kuno. Ochikonda chipani cha Democratic Progressive ali kuno lero. Kunsanjaku sikudayikidwe munthu wina aliyense chifukwa chonena kuti President Mutharika akafika pano achita auction mipando imene yayandikana ndi iwo amene adzithembe kumeneko ngati mwina Jona Pankuku akhoza kukadzithemba kumeneko kuti akakhale ku high table kwa ndalama kumeneko. So ndimangofuna ndingokuonetsa nthena iliyonse former President Peter Mutharika akhala akufika pano mukaona chithunzimo Mai Jean Matanga komanso Vice President chipani chimenechi cha DPP, the Honorable Joseph Mwanamveka ndamene akonza madongosolo amenewa akuchezesana kwambiri Tanga. Timafuna tikuyamikireni a beautiful evening imene ikuoneka kuti ikhala pano inu ndamene mwakonza zimenezi munaganiza motani? Inetu mazuwa kale Brian wakhabu tili limodzi kutame tili corporate world tili Malawi Savings Bank timapanga zosiyana kumeneko. Takaso ndiwe limodzi ku Ministry of Trade ngati kunali buy Malawi yani ndunake nali not kunali investment forum kumabwera anthu akunja kuti so izi sizodabwisa izi inu munthu wama standards wama standards komanso mangana kusogolo kuti kodi tipange bwanji nkhani ndiona kuti apapa tifuna kuti one tipeze ndalama zoyendesera chipani komanso zoyendesera region yathu. Two komanso tifuna anthu asangalale panopo muona kuti anthu adya zabwinobwino ndithu adya bwino ndaona kuti ni 4 course meal nkhani mwinaso 5 iso mwina ngati ilipo 5 ndalama zimene mukuzifunazi mufuna mupangire chinacho chani kwenikweni? Mungana namba ifa tiyendesere region yathu. Pali zambiri ku region kwathu. One tifuna kuti tikhale ndi office yooneka kumatso kuti anthu akamanena kuti governor akamachoka kuimba kuti akupita ku region kapena governance wa amayi akamapita ku region MP azokuti kuti akupita ku region ya DPP ikhale yooneka bwino ya makono komanso mukhale zonse zofunikira. Chachiwiri tikufuna kuti pali zambiri zofunika ujeni amayendedwe komanso misonkhano kufana ngoti simukuyenda zonse zifuna tizikonzi kuti iyeni region yathu ikhale ndithu yapamwamba komanso kuti tiyende bwino tiyende remote ndi vision ya Professor Peter Mutharika fuka ananena bomba japo kujeni kuti ku convention kuja kuti tsakukusankhana pa kuti ndo tifamba kakhale pa ground ndemu mukuona chifukwa chisankhidwa ninu shaping ya politics makamaka za DPP za sintha kuno kuchigawo cha kumwe muthamanga kwambiri iyayi sikuthamanga iyayi bandimene makhalira ake kuthamanga sinayambi likatamanga mzazi kuti akwera simunayamba kuthamanga palibe
tikamba kuthamanga mzazi apa ndewe amba nyamata ya kuthamanga okay osati posole bomba tikangotha izi monaso zina tikati kwenda nani so tikupita nani kuti Brian tiye tikhale limodzi tipite kwakuti tipite ku Nsanje tiye Brian tipite ku Mwanza tiye Brian tipite ku Mulanje theke ikwana andisikale sukabira kubwera kwa anthu mmene abwereramo mochuluka chonchi chikumva kuti si masewera kulowa muno pafunika kubecha ndithu akubecha ndithu anthu akubecha kwambira akubecha yeah kufunika kwake nkotani kuti anthu adzibwera adzisapota chipani mmene akuchita ndikofunika kuti anthu azibwera kubwera kusapota chipani kusapota ati kuli kosiyana-siyana of course tifuna ma resources komanso tifuna anthu amene angatithandize munjira zosiyana-siyana even nzeru zawo kuti tingaendese bwanji chipani chifukwa ngati lero lomwe tangomaliza kumene training tangomaliza kumene induction course kuti munali maphunziro onse kumaphunziro ngati NGC members kwafotokozera kuti ma NGC member amakhala chonje ntchito yanu sogwira fact kuli mutani ma job description okay kuti wewe ngati VP wa ku South kapena wa ku Central region wa ku Northern region kapena ku Eastern region these are job description komanso regional governor director wa mai director wa Nyamata zonse timakambirana lero komanso timakambirana za unity of purpose kuti tiyangane kusogolo kuti kodi kusogolo kuli zotani kuti tingaende bwanji what is our vision what is our mission tioneso ma strategy athu kuti kusogolo kuli bwanji ndi zimene timakambirana lero muganiza kuti chipani cha DPP anthu akuchikonda bwanji ku chigawo chakumwera kuno anthu akuchikonda kwambiri chifukwa yake mati mukaona Professor Tabitha Mutharika akangoenda kungoenda koka usatiso msonkhano yake yangochoka mwina kumangochi akubwera kuno aduse muzombamo abwere muchilazulo kubwera ku Blantyre ngakhale mwana even wife kulire amakuza atata kudusapo sunga kuti amakonda atadi athu Professor Tabitha Mutharika komanso amakonda chipani chathu cha DPP wina aliyense chifukwa pano pa amene abwera pano pawo amene mukaona abwera pano abwerawo suda ikapena chachita kwaumiriza kapena kwalembera makalata okha angotulutsa ndalama zawo basi angotulutsa ndalama zawo otive timadabu azi kuti kuti anthu amakonda chipani chathu chonchi yene ndiye mtu wake mwaona pano anthu afika pamene patu pali anthu a business alipo pano mwaonaso azibusa amachaji osiyana-siyana azibusa alipo pano asisepi naonena asisepi iya izo sisepi pali akatolika pamenepa paliso pamene zipani ujeni ikale anzatu akisilamu alipo pano komanso pamene pamwaonapo pali anthu ena oyimba azisunzo komanso achikhalidwe chosiyana-siyana muonapo pano achilo inu yomu president wanu ku Southern region mufuna muchite achieve zotani choyamba I want to bring unity it should be a united team anthu amene akuziwa chimene akufuna kuti achite uyene kunoko choyamba ineso tifuna tiyesese kuti tipasane ma targets kukhaliso competition amongst ma district governors ma constituency governors koma kweni tikufuna kuti chaka chamawa ovota even khale bwana zadabwe tizapite kuno 90% 99% and more than zikuchitika ndithu wina afuna safuna mwakamba nkhani yofunikira kwambiri anthu mbamboma ena mchigawo chakumwera akulembetsa zikuyenda bwa zikuyenda bwino mwambiri koma chavuta ndimwe tikukambirana zija kuti ena mwayi alibe national ID alibe national ID akufuna kuti akapange register kumeki koma sakapange register kumeki kuja ngati alibe national ID ifake muona anthu ambiri akudandaula maonapo ma social media anthu akudandaula aliyense akufuna kuti alembese ndiye ndikhulupirira kuti mungamene anapemphera zipani zonse za opposition kuti mwina aliyense alola kuti alisakalembese ku NRB alisakhale nacho chiphaso chija komanso apezeke kuti akapange register kumeki ndi ndalama zochuluka bwanji zimene mufuna muchite raise madzulo wanu target yathu panopa ndi 200 million kupatula apo kugula mipando palena angopanga donate ena sana bwere angopanga donate ena ndi akunja choka kwa America ena muli ndi DPP mpaka kunja yes ena ali ku South Africa ena ali ku UK osa kungotumiza ndalama kwa account yathu angotumiza ndalama kunoko so pali amene angopanga anthu amachikonda kwambiri kuti ngakhala business kunja kwaona kuti ifeyo tifuna saonekere
koma ndalama tapereka. Mwalandira ndalama za kwapi? Kwambiri andama chikonda chipani chitu nditodi ayitisiyane pamene pa mawu anu kwa amene akutionera pano pa Times TV ndi otani madzulowa ena akuzosamba uthamanga nthawi zidatu yes nthawi zinathera choyamba ndiwapemphe amene ali kumaiko kuno kamene kunja kumakutionera ndiwapemphe choyamba asapote chipani chawo osachifo chadina ndazi yayo ate kungothandiza chipani akatithandiza ndama imene kuya moyenerera tilesesa kuti kandi wantambala imene tipanga account for ndiye ndiwapempha amene anzathu ali kunja amene amakonda chipani amene akufunanso kuti mwina tibwererenso ku the trusted leadership ya Professor Tapita Mutharika amene akufuna kuti ibwerere kuti konkujako kumene kuti amatha kugula mafuta 650 kwa japera lita ichi zidzathekanso isatheke bwa sizinthu zakwera dziko lonse zikwakelizi mufuze kupa panopa kuteko mafuta yere mungana khanditu ndi kugwa kwakwachi inde inuyo zinthu zimene mmene zakwereramu zidzatsika ndi boma lanu tiyesesa ndikuti mngamabe kuti DPP ndoswa mukuziwaso ma interest rate nasi ife inflation inafika tu 30% mene timachoka ife inali 8%. Mene ife timachoka even kwa chamene timalowa mboma ngati mukukumbukira inaitagwa tinaibwezaso oti timachoka palapo inali pa 750 kwa pera dollar. You know that time it's possible and we can do it. Of course it will not be overnight but we'll do our best to achieve that. So amene akutionera pano 2025 adzavotere DPP chifukwa zinthu zidzatsika komanso economy will be more stable. We have done it before and so you can not even doubt that. The economy was usati kwacha kumangotirera yagwa mawe yagwa mitengo kumangokwera siku ndi siku mezo sizachitika. It will be stable and people will know that now DPP is back to work. Mr. Vice President, Southern Region DPP, the Honorable Joseph Mwanamveka, tukuthokozeni kwambiri. Zo kwambiri. Tuulikira kuti tidye pano. Kwambiri. Komanso lione ma step ya nuso kae. Kuti palizo vino finance. Kwambiri. That's why we DJ. Modino so. Kwambiri kani. Madam abwera kale so madam. Tukuthokoza kwambiri. Amenewo ndi the Honorable Joseph Mwanamveka, ndikufuna tsopano tilankhule ndi iwo ndi Anoel Nyson. Anoel Nyson Lipipa. Tikulandireni chair wa zochitika zino mwachena kwambiri chairman ngani mwadero zikomo kwambiri ndithu suyenda bwanji ndimayankhula ndi vice president. How much do you want to raise tonight? Our target was to raise 50 million kwacha. Okay. That was the target. Komano mmene abwera bwana target ija yakwera. So umva kuti 200 million amatera vice president mmene akufuna kufika kumene koma mafigures ose tikamaliza mawa because this for the first time tufa tikamaliza tikuitana niso on press conference ti fotokoze mmene zaendera ndi mmene ma expenditure ali ndi ndalama mmene tatolera. Accountability jetiziyambira pano tikamabwera 2025 mboma tikuphasula basi kubwera kwa anthu kumene abwerera chonchimo kukupatsani ngolomera motani chifukwa anthu abweratu anthu andalama zawo komanso tikiti imodzi tugulisa 200,000 ndamva choncho napanga kulowe muno 200 ndiye kuti anthu ena anati ife silibwera matangogula matebo awiri matikiti awa 20 muyendeyende kuti koma anthu akodi mtizikhala bwanji. So chikhulupiriro chimene ali nacho kuti I think ku DPP uku after convention zinthu zasintha. Nkhope zina zimene anthu amaziyembekezera ndi zimene zili mmenemo anthu achana ambaso mamasuka ndi nthumba momwe chifukwa aya kuti ife makayikira kwambiri kuti koma 200,000 tikiti tigulisa layi panopa ndi mmene 200,000 palibe ya 100 ya pe tikiti kugulisa matikiti onse tapanga print ya 200,000 ndithu. So anthu akuchikonda chipani chanuchi chifukwa chani chipani cha DPP? Chipanichi chidalowa mboma tiyambire 2005 kufika mpaka na chamma 2012 adaona mmene timayendesera. 2014 anthu amalawi sanazanena kuti tibwerere mboma. 2019 tinawinanso koma kunachitika dzina. 2020 kuzafika pano amalawi akuzanena tinapanga mistake konkuja kujaku fertilizer mapezeka 20,000 tu mafuta 700 lero fertilizayo 130 kusakupezeka mafutawo 2,700 akhala petulo 2,735 kwaja sakupezeka la kulizibwana boma city ndesa choncho
tibwerere konkuja ku TPP kuja chifukwa kono tikupereka theme ya lero kuti return to proven leadership. Anthu akuti tibwerere konkuja ku TPP. Bwana Zulo tinayenda kuchoka ku Lotus Hotel kuna miwawa wapansi kufika town pa Clock Tower kumaona anthu mmene akuyendera ndi bwana amafusa ta kodi alipipa kumene kuja zinthu zinakhala bwanji fana nakasiya mpana ku nyumba ndetu bwana akamakuona ni namamuona sugar ali pa 400 kwacha akamakuona ni namaona petrol ali pa 700 kwacha per liter akamakuona ni namaona thumba la cement lili pa 4500 kwacha akamakuona ni namaona thumba la chimanga lili pa 7500 akamangona nini amaona zinthu zambiri amata mpulumusi uja koma nduti of course iwo anakana seka koma na no that's the truth because Amalawi sana zindikire munauza unena kuti mukafuna kupita chisogolo tipite ndi DPP tindi anthu akadaulo amene amadziwa dziko limene mayendera ndi mavuto amene makhala nawo time major bwana forex tinayo mbwe import cover yathu inali up to 6 months lero import cover yathu kandi 18 days tilibe ndalama zakunja zogulira zina chifukwa choti kuti tungotenga try and error ndi Amalawi azindikira ta boma city ndesanga try and error ndi bwerekere mawu a Joyce Banda akunena kuti Dr. Joyce Banda akunena kuti imafunika kukhala network network isabwerekana ndi abale athu a network alibe network alibe nanga mukatenga kuti okay tionenga nduna ya finance mutenge ose nduna za finance ntaya DPP mupeza kuti zinagwira ntchito kwa IMF zidagwira ntchito ku Reserve Bank of Malawi zinaliso ku Ministry of Finance zao jina kuzidziwa ndi mukatenga kuti mukungotola na kodi maunduna ena mangotola choncho munthu oti zachuma muzizwa mmezi mayendera basi mungotenga alapo uyu ngwathu dziko timayendesa choncho zibwana zimezi kuchitika pano zimezi kulibangisa kuti Amalawi azivutika ndi Amalawi wainaka no zibwana zake ngeti istuma zibwana zake zimezi zoyendesa dziko nonga dziko lero mafuta toti libe ndiye muone mafuta tilibe lero president anapita kuunga wakaononga $, mafuta tilibe lero tilibe $. Akunena kuti ayi afuna simungaperekeso excuse iliyonse ndrama yopitira kunja kuunga kutenga gulu lambiri limene jakuononga $. Simunatenge meja kuti mugulire mafuta bwanji lero Amalawi akuzungulira mmesewu nawo tikuti tili ndi agenda 2063 tikwanisa bwanji ngati productivity tilibe anthu akhala nthawi yambiri makadikirira panzi koma imatu panzere atukadikirira mafuta lero 2024 sizoona ndezi bwana boma silimayendesa choncho ndi Amalawi akunena no I think tinapanga mistake timakhala ndi mwayi umene uuka mmozi zaka 5 zilizonse section 12 ya constitution ya Malawi the fundamental principles akuti the power to govern derives from the people of Malawi and can only be sustained through transparent and accountable government. Mphamvu yeni yoti atsogoleri ngati ine ndili pano koni mali nthawi zonse iye ndotumira ndi anthu akwathu akapanga chiganizo livi pasiti kumfuna ndi chosa bwera kamozi 5 years iliyonse 5 years yonena kuti ngati tadana nazo izi zili apa ibwere ndi Amalawi nati bwana chikwanja chathu ndichi chipetuka khapira anthu amenewa vote akuyenda nayo vote yokamenyera kuti tikuchosa kuchecha chaka jamaa kukhala kuchecha bwana nangasi amati mwambi wa Bible amanena kuti kodi munthu anadzala tirigu ndipo omera adadzaona kuti nansongole ndi tirigu zili limodzi tipange bwanji nati zisiyeni zikulire limodzi mudzaziona pamawa ndi Amalawi anati uyu anangofanana nthawi imeneja amaoneka ngati ndi tirigu koma ndi nansongole ndi Amalawi afuna anzule so chaka jamaa kuli kuzula nansongole kuchecha nansongole osati masewera ndikono akuyesa matriki onati ayi tipange izi system imene abweresa iwo mboma inayo kuti mawerenga manual counting mufuna mbwese mathematic yachani aya akuti akubwera dzulo iyayi tipangalani pala lero ndi zopanda ntchito tiye ndizawerengeni apa timawerenga mavoti kumaliza nthawi yonse kuyamba mama kumaliza mpaka mazulu alese kumazoti ayi tapanga tale zayenda motere mubwesa system kufuna kupeza njira yonale mubere koma Amalawi sakufuna Amalawi akana kuti sugar zingula 3000 Amalawi akukana kugula petrol 2700 Amalawi akukana kuti kuja katatu nawo pamakazi ndo zingapo zimene umachita ngati msogoleri ukhoza kulonjeza koma mwina kapena uzonekapo kuti mwina kapena ndinalonjeza zinthu 10 mwina loziwiri zokha ndichiteko bola koma zimene unalonjeza ndi zimene ukuchita contrary
nde onziwiri zomwe sizidatheka mwina mungatulozere ndinuyo ife sitikuonapo nanga tsiku la lero mafuta sanapeza ali bwinobwino tikatayike zitukuko zake zimene akatsegulira lero ndi zimene ankazikana mpaliament ndi zimene akatsegulira lero zitukuko kuti muzione anazipempha malemu bingu anazipempha APM zitukuko zimene zoti zinayambidwa kale zikubwera lero nkumapanga kilemu sinakayankhula Malawi koma khanga kuti munthu wampeza mzimayi myezi 3 basi mzimayi uja akabereka wende kudumpha kuno unuluku mwana wanga zimene zikuchitika cha bomayi ndithu kalembera kwenda bwanji mderamo kalembera sakuyenda bwino kwenikweni chifukwa kuti anthu ndokhumudwa chifukwa kamatifunsa nalibe pamufuna ndikavotereso ulendo uno ine mmene navotera ulendo ujawo ndinokhumudwa ndi zimene zachitika ndi ndawuza kuti ngati simukavota ndikuti kusintha sikuchitika so chimodzi chimene tikupangira fundraising kunena kuti tikhale ndi ndalama yopanga sensitize anthu athu kuti chonde tiye tikalembetseni ngati mufuna kusintha mphamvu yanu ikubwera kuti tipange choncho koma ndithu kalemberayo anthu ambiri sakutuluka tu kukhota ananena zonena kuti NRB ayike mashini ngati mmene napanga 2019 muja ukochoka pa NRB upite pa meki uzipita pano NRB anthu akapita kwawo zati mupite ku office pomwe mashini amene wakhala pompo akwapanga frustrate so the current government is trying as much as possible to frustrate the will of the voters koma siziteka image amecha franchise the franchise ndi protected section ya mu constitution mphamvu ya munthu alese kuvota Brian tikati franchise mwina timvesese bwinobwino ndionena kuti olongati national ID ulibe koma iwe ngati uli Malawi uli ndi ufulu okatani okavota chifukwa sutulula kuisa kuti national ID siyo lakwika iyayi koma atengera chance yonena kuti ku national ID ku alibe capacity ya NRB kupanga register every Malawian musadalikire mafunsa kuti koda mphepo mulipo alibe capacity Malawi akuone nikona amphepo ine mangoti mudachita retire atu amphepo Francis mphepo ife sinachita retire koma tichita retire tikawina pakati pano tikumenya nkhondo kuti anyamata wapitize ife tagwera kale ntchito kale ziko kwambi ndikuone anthu apita ndawo asada kuoneni administrative secretary si munthu womasewera akumatiuza kuti ati ine ifeyo tikutenga ngati mmene muli liniyo nkhosa achinyamata mukhala kusogolo ife abusa titikumbuye kuno kukutani kukupangani kuhipi kuti chinthu chimukamachitenga 2025 muyende nacho bwino muona ne chairperson etu ndine kanyamata tiwo salipo sana akhoza chipanga che anoti ndaona amathamanga mmafailo sadasiye mafailo ya tatasira iwo pano takula ife tagwira ntchito thank you very much indeed franchise the franchise is the very important and protected section yonena kuti wina aliyense akhali mphamvu yokavota now tinadutsa malamulo mparliament kuti aliyense akhali national ID thinking kuti NRB sipanga utambwali because NRB kunena kuti ilibe capacity yoti ipange register every Malawian now ameki atabwera titayitana ife nthawi imeneyoyo ineyo ngati chairman wa government assurance anatipangira assure ifeyo Dr. Kachale nthawi imene kunena kuti tizapanga zikazavuta kwambiri ngati awasakwanisa kupanga register wina aliyense a NRB zikazativuta kwambiri tidzayikapo wa NRB apa wameki zimene akunena pano pasi ndende zinachitikapo kale sinanga NRB amati akukanika kupanga actually NRB amene akusangalala ndi izi chifukwa capacity yawo ija akhoza kuyuza nawo budget ya meki kuti titenge advantage kuti poti meki kupanga register tipange nawo registers koma mwaona kuti even kukhota atapanga guide kuti tipange chonchi lero they are still frustrating the effort nze anthu mukandifunsa nena kuti akukanika kupanga sakubwera banja anthu ambiri even ku NRB kuja kuti apite olo makadi awo akatuluka sadziwa chipwirikiti chokha so akwesa akapanga frustrated kuti anthu sakubwera sizingatheke akunena kuti now even especially apapa judgment inabwera akuti because in the 50+1 it made it important kuti even vote ya wina aliyese mmodzi ikhale pompo tukamba za serious panopa tukamba za serious tukamba za franchise ende niwe musasokoneze singasokoneze how serious is this sione bwanji mchipinda mu muli bwino kwambiri muli bwino loko mwana mukala ndiye so maliza ni maono maliza kumekujana nina kuti even panopa is the most important thing mu judgment imene anapereka judge yapo mpano ya akuti titengera ku South Africa so judgment inapereka yomwe kuti whatever you do vote panopa 50+1
kuti kuvotera Malawi mmodzi wina lese ndiofunika fa mukhozo khati ni muli ndi 1,999,000 ineso 1,999,000 vote ya munthu mmodzi imeza ndipakisere 2 million izakhala kuti tikawerengesera mavoti aja half plus 1 so vote iliyonse osati masewe. President akubwera, but I want to thank you, Chair, kulankhula nafe Zikomo kwambiri. amene ndi the Honorable Noel Lipipa amene ndi wapa mpando wa nkhumaliro imeneyi tikunena kuti onse okonda chipani cha Democratic Progressive uyu ngosokoneza uyu nzibambo uyu ngosokoneza. I want to bring in John as well. John Pankuku is with me usiku uno ndi makamba za akulawa kuti akulawa ngosokoneza kwambiri. Hayi munthu abwino bwino. Hayi bwino ine. Tipa alika chipewa kawo kena kama zakhala kotere choti Zibaza rambwani. Wala yosimda pale kichoya. Ayi ndi mwambo wake uno. Komanso ndabwera ndi mayi ndi khanga lino. Abwera ndi amayi ndiye kudekhako. That's the behavior now. Munthu wabwera ndi amayi ndiye kudekhako. Kudekha basi. Komanso nanga si mwambo uno ndi dinner dance. Ndeno mwambo ngatuwa sumafuna wabwera ndi zipewa zimenezi. Zimasokoneza majedwe. Nanga si anthu saona kuti apapa pali bwanji mwangooneka apa ndi asimakhala bwino. Kubwera kwa anthu mmene abwereramu chonchi zikuoneka bwanji. Ifetu tili osangalala kwambiri chifukwa ndi mmene dziko lili lawonongekeratu mmene anzathu alimalizira Udalimaliza? Kwambiri. Zitsanzo zake zoti dziko lamalizika ncha? Zitsanzo mufuna zitsanzo Nanga si umakamba lili pa bwanji thumba chimanga 45,000 50,000 pamene ifeyo thumba lija lidali 80,000 mmene kosikonoka komanso tingoona tinenso pa akuti nomination fees yoti a president akalipire 10 million pa nthawi ya ife inali 2.5 anthu adzionatu zimenezo kuchoka pa 2.5 ukafika pa 10 million thumba la fetereza kuchoka pa 17,000 ukafika pa 130 kumeneko ndiye kuonongako. Forex kuchoka pa 700 kwacha pa dollar kuzafika pano pa kutamangira 2,500 2,800 pa black market kumene ndiye kuonongekako ndi awaononga ndiye pine kuononga kumene kuononga ndalama nthumba mulibe pano patibe ndalama anthu ali sali akusowa koma kuti ino tikupezano anthu ena ochikonda chipani ndikunena kuti bwere kuno kuzapereka kandama kakang'ono ndi fundraising anthu apereka ndalama timapereka ma 200 tidzauza Malawi aliyense wabwera muno wapereka 200 kuti ndalama zimene zikagwira ntchito chipani tathokoze chifukwa chimenezo zinthu zosowa ndi nyengo yake. Ndalama zimene zimukachita nazo chani? Ntchito ndi yayikulu panopa tikuyamba pano pali kalembera mamonita aja ngofuna kuti alandire ndalama palinso magalimoto ofuna tikonze visibility pali zambiri zofunika tili ndi anthu amene amagwira ntchito mabiri osiyanasiyana zonsezi zikufunika kuti chani ndalama komanso tupita 2025 general election ngofunika region iliyonse titengereso mwayi kudzera pa radio pa television ino ya Times TV tapempha Malawi kumene aliko chabwino sana akatha kubwera kuno mmene zililimo koma atopeza mwina 10 kwacha atopeza mwina ka 50 kwacha azipereka ndalama imeneyo ku chipani tikufuna kuti chipani ichi anthu azinena kuti ndi chipani chawo ownership osati kuti chipani ichi ncha profesa athapita mundalika ayi osati kayayi kumene kwakulana malomba ndi kuti nchana malomba ayi chipani ichi ncha wina aliyenseyo tikufuna ownership ndi azithandizira kupereka ndalama tipemphe choncho. Ndikufunirani zabwino zonse Honorable na malomba kwambiri mmakonda zakudya dzanji kodini papa anotu mmakonda zakudya dzanji kuno kulibe terere tu kuno kuno kulibe terere uyu ndi nsima ilipo ndakayika koma mwina itopezeka kumano chifukwa munthu sayipa zonse ku convention yawo analisamala ana malomba mawa mutani kuno Ine nafulumira kwa kumbuyo. kujabusa aliko makondo jinjirika uzopezeka ndetu udabwa kuti simnapita kumene kuja uko kunzuzu koma kumkuje kuliongo kuja muda alipo kunonso muda alipo ndetu udabwa mutani kuno simatitana kuti bwere kuno ziko mukwambiri munya mukosiku uno Ilipo nditu kunyadirani koma tithokoze opanda nyamata inuyo ndekuti times sinafike pamalo mmene mwabwera apa mtu udziona kuti awa nsima koma musalimbane nawo nsima inu
ine kuja kusikweni kweli chabwino zimatha tathokoza tikufuneni zabwino zonse na Malomba amenewo onabo na Malomba ukuona chiyani Jona Pankuku usiku uno ukaponya maso ako mchipinda chino, what are you seeing? Ndikuona DPP imene ndinkayiona mbuyomu sikusiyana ndi imene ndikuyionera panopa. Ndikambano mgwirizano umene ulipo. Ndaona nkhope zambiri munomo zomanena kuti awo alipo awo kwafunseni mulipo ino. So zikuoneka ngati kuti the activity imene chipani yakonza motsogoleredwa ndi VP Southern Region amene Joseph Mwanamveka, chipani and the leadership I think achilandira ndi mtima wonse. So as you rightly put it, mambiriro it's very colorful mkati muno mukuoneka mukongwa chipani chilichonse sichilephera nyama zikuluzikulu pamakhala anthu mtundu wawo waukulu kunonso kunonso ku DPP kuno akamati nyama zikuluzikulu ndiye kumazere kwangako utolo ngokutsamira sungaphuphe yani ndipo zina amene ndinalisiya nditaona soka limene linakumana ndi m'bale wanga wankulu nyama kwina kucha sinditchula ambuye anthu mpasa 93 ku convention ndiye mnalisiya basi pano esa kuzipasa udindo wina ati ground master controller ati chani panopo ndi mafusa wiki yatha atali kumusi pano udindo wanu ndi chani panopo ndingomenya apa ground basi munthu ndikusireni mucheze nawo pang'ono nyama zikuluzikulu zaku inu simulugula anthu ankama eni ayi nkama ayi zabwinobwino basi zabwinobwino ndithu koma chipani chikuyenda bwanji? Chipani cha DPP chikuyenda bwino, ine ndichokera Mulanje Muloko. Chipani chili bwino kwambiri ndipo chikuyenda ndimene mukuonera. Chipani cha bwino, pa ground chili bwino, pa social media chili bwino, support ya bwino, moti tasangala kuti chipani chathu chikuyenda bwino kwambiri. Ndetu inu tilankhulena nube nthawi ina Professor Arthur Peter Mutharika ndiye kuti akufika nyumba muno. Akuluakulu achipani chimenechi kuphatikizapo a leader of opposition mwina Brian Mutharika afika muno. Iyayi monga mene mukuonera mchithunzi manumo a former president Professor Arthur Peter Mutharika komanso Mutharika kufika pano pa Golden Peacock Hotel mchithunzi manumo. Professor Mutharika motetezedwa ndi asilikali komanso bambo Norman Chisale ndaonanso ali pomwepo. Iyayi ndi mmene zilili kuti tsopano pamene nthawi kuti 20 minutes past the hour of 8 a former president His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika afika pano. Ndikuwa ndipo sajidwa hapa tikhale ndi nyimbo ya mtundu wati mwambonse uyambe posa jedo hapa nyimbo ya mtundu watu. Nyimbo ya mtundu watu kuimbidwa pano pa Golden Peacock Hotel ndiye mukaona ndiye tukutsogoloko former president afika pano ndi bambo Samia Suleiman amene ndi organizing secretary. Yes. Organizing secretary. No, national organizing secretary. National organizing secretary. Pando ukulu kwambiri. Zuyenda bwanji. Haizamba bwino. Mmene mukuoneramu chipani apa ndiye chanyamuka chili bwino zijatenkanena zija kuti tikukonza zinthu kuti tinyamuke. You are so certain 2025 muina kwambiri inu mukayika Brian, inu mukayika inu tangoganizani Brian mmene tikukhalira panopa ndiye tiyapatse anthu another 5 years tikhala moyo mwadi bwa tikhala moyo mwadi bwanji
tiapase akongresi 5 years ina ndi mmene zikuyenderamu, no forex, no food, no medicines, no fuel, ndi tiapase 5 years ina tikhala moyo. Are we serious? Tisamukatu tifatu sizikuyenda, no food. And chimene chikutipwetekesa kwambiri ndi chimene chokuti kuti anthuwa being led by munthu, a man of God, you should have been feeling pity. So this is November, Brian. We don't even have fertilizer for our smallholder farmers, people who rely on food on that program, and now they are planting with no hope. What are we doing as a country? We can't accept this to continue. Now aona kuti izi kuvuta pano, ayamba no intimidation, ayamba kukapa anthu, ayamba kupha anthu. Zonse clinging to power. It's fine. You are portraying yourselves who you really are, and Malawians will judge you by my elections. Sakubwerera anthuwa. Tingomvera kaipemphero tingomvera pemphero akupemphera mu dzina la Yesu Khristu. China chilichonse chochitika pano tikuchitukulira mdzanja lanu kuti mukhale alefa ndi omega, oyamba ndi otsiriza. Muyambe nafe mpaka mutsirize nafe. Kukhalanso madongosolo ngakhala chakudya chonsecho nchodalitsidwa. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. kuti timvereso pemphero, very important. Mulungu azitikhululukira, mavuto achuluka, azitikomera mtima. Ndimanena kuti awawa sakubwerera. That's why mukuona kuti even now ndimaona kaklipi kena kagerero, they're actually paying people to go and register. Well, fine, give them money. Malawians are desperate for money. And as I said, look at the youth. For 50,000 kwacha, they are ready to go and kill someone. That is desperation, Brian. For 50,000 kwacha, akunyamulazi kwanji, osabisa nkope, akuziwa kuti chichitike bola apeze 50 bin. That is desperation. And anyamata menewa, mwapasa ndrama kunifu kuja, kuti azithamanga. Akwagula kuti azikapha anthu pasewu. That's not democracy. That is a sign of desperation. So even akongresiwo tikuona nyekwe limodzi, tikuvutika limodzi, tili ndi njala limodzi. That's why you desperation wawo ndumene ukuonekeratu kuti awande mwina bora aso opposition ife. Tichezabe bwinobwino nthawi yakudya ino koma tipereke kusanja kutsopano. Amenewo ndi Samia Suleiman, amene ndi National Organizing Secretary wa chipani cha DPP. Ndiye monga amene mukuonera kutsogoloku former president amayi Mutharika komanso tsogoleri. Tikuperekeni tsopano kusanjaku kuti tiutsatire mombo umenewu minute by minute for more analysis and the conversation in the fundraising dinner ya chipani cha Democratic Progressive. Tukuperekani tsopano kusanjaku kuti tutsatire sokamene. The mayor of the seat of Blantyre, Honorable Makwinja, is also around here, and also the deputy mayor, Honorable Isaac Osman, is also within this room, Your Excellency, sir, and Your Excellency, madam. This evening again, we have got the pastors from the Reverends from Blantyre Synod. You allow me to mention the names, Your Excellency. We have got Reverend Innocent Chikopa. We have got Reverend Wilson Kazembe, Reverend Mishek Kumbadzala, Reverend Jordan Kampulusa, and Reverend Jameson Kwanda. Let me also recognize the members of the NGC of our mighty DPP who are with us this evening. At the same time, all the MPs who are also within this room. Your Excellency, sir, we have got all the directors from all the regions. They are also within this room. I've seen also some other members from the Afford. They are also with us this evening. Your Excellency, sir, at this juncture, allow me to invite the chairman of this function, Honorable Noel Lipipa MP,
who is also the MP for Blantyre West, to come and give us the opening remarks and also to welcome you, Your Excellency, and Your Excellency, Madam Honorable No Lipipa. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, the President of the Democratic Progressive Party and the former President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Gertrude Mutharika, former First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Peter Mukito, Secretary General of the Democratic Progressive Party, Honorable George Chaponda, Leader of Opposition of parties in Parliament, Honorable Joseph Mwanamveka, DPP Vice President, South and the host of this event, Honorable Blantyre Saka, SC, DPP President for the East, Regional Governor East, Honorable Daud Chikwanje, Regional Governor, Central Region, Honorable Kambalame, His Worship, the Mayor of the City of Blantyre, Councillor Joseph Makwinja, and all councillors here present, the members of the organizing committee, the National Director of Women, Honorable Merena Vicha, the Honorable National Youth Director, Honorable Norman Chisale, all members of the National Governing Council, all members of Parliament here present, members of the clergy, esteemed members of the press, ladies and gentlemen. Tonight, we have gathered here with a shared purpose, to stand together for the future of the Democratic Progressive Party, to secure resources that will allow us to build our vision and to demonstrate our solid commitment to the prosperity of Malawi as we prepare to get back into leading this great nation. We are deeply honored to have with us His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, the President of our mighty DPP and the former President of the Republic of Malawi, who has a legacy. His legacy is the one of vision, his legacy is the one of strength, and his great legacy, the one of service to our nation. What a true statesman we have in you, Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika has always believed in the power and the potential of young people. He knows that it is the youth of Malawi who hold the key to the country's future. It is no wonder that tonight, as we gather to advance our party's mission, His Excellency has entrusted this occasion to the team that includes young leaders like myself. Your Excellency, I don't know if I'm allowed, but there's the quote that you always prefer to use. You say, and I quote, "The youth must always lead from the front, while us as shepherds must lead from behind." We are here to tap from your great wisdom. You are one of the few people in this country that have attended the most prestigious universities in the world. They called them the Ivy League universities. I am happy and proud to be associated with such a great statesman.
I'm also grateful to be working alongside Honorable Joseph Mwanamveka, who is our Vice President for the South, who has also been a pillar of strength and guidance. Together, we are here to ensure that tonight's effort go beyond just raising funds. They are about bringing back the hope, encouraging progress, and bringing the momentum that will carry us to victory in 2025. Tonight, your contributions will empower us to support our party's work across the southern region and beyond. Your generosity will fund the programs that uplift communities, help us connect with citizens on a personal level, and spread the message of unity, development, and strength. Let us remember that this is more than just a gathering. It's a movement. We are here tonight not only to celebrate, but to also demonstrate that Democratic Progressive Party remains the party of the people, committed to the true progress and prosperous future. With every kwacha raised tonight, we are investing in the aspirations of the Malawians who look up to us for the hope, for the great leadership, for the brighter tomorrow. As we move forward, let us continue to support each other, to trust in the legacy of our leaders, and to invest in the next generation. Professor Arthur Peter Mutharika has shown us that it means to believe in the young people, to empower them, to entrust them with the responsibility. It is this great honor for me personally to serve under his mentorship and to know that together we are building the party that will continue to uplift Malawians and bring back the prosperity. So tonight, let us make this a memorable night as we participate in the auctions that will follow, as we enjoy the traditional dinner that we have prepared, as we celebrate together. Remember that every contribution tonight will help us build the united DPP. Allow me, Your Excellency, to just let the committee that made this beautiful event happen to stand so that you can appreciate the composition of the youth. Your Vice President for the South is learning also from you in entrusting the youth to be on the leading role. May the members of the committee please stand so that Your Excellency can see you. So, let us make history tonight for the DPP, for our people, and for our beloved Malawi. Thank you so much for your attention, Your Excellency. Thank you so much, ladies and gentlemen. Manja mwa chairman ya committee, Honorable Lipipa, Your Excellency, takulandirani muchipinda chino cha pa hotela ino ya Golden Peacock. Kambiri pang'ono kamwambo uno, Your Excellencies. Mwambo uno wakonzedwa ndi atsogoleri anu amene munawayika, Your Excellency, kuno ku Southern Region, mosogozedwa ndi Bambo Mwanamveka, a Vice President athu. Tawaombereni m'manja. Anachiona, Your Excellency, kuti ndi chanzeru kuti tikhale pamodzi, tigundane mitu, tipeze kangachepe kuti chigawo chino chakumwera ntchito za chipani zipite patsogolo, anthu athe kupeza mayendedwe, anthu athe kupeza salu zathu zimene anthu amazifuna kwambiri za DPP, komanso mwina kukonza pena ndi pena malingana ndi ntchito za chipani. Tayiombereni m'manja komiti imeneyi. Ndiye lero ana anu amuna ndi akazi, Your Excellency, ochokeranso zigawo zina anafika malo ano kuti adzatithandize ife kumwera, atamvanso kuti chamtengo wake wapatali
Your Excellency and amayi mukubwera konkuno taombereni mmanja His Excellency and amayi. Takulandirani kwambiri Your Excellency. Nthawi ino tsopano ndi nthawi yapadera Your Excellency komanso amayi timafuna mutilole mukutha kuona kutsogolo kwathu kuli mipando ina imene ndiyosakhalidwa. Ndiye komiti inaona chikuti ndi chanzeru kuti tipeze makobiri ndi mipando imeneyo. Chifukwa choti cholinga chachikulu chimene tabwerera muno Your Excellencies ndikuti tipeze makobiri. Ndiye choyambirira tidzayamba kugulitsa mipando imene ili kutsogolo kumene kwakhala a president ndi amayi. Aliyense wa ife ndomasuka kugula mpando kubwera kutsogoloku kudzakhala ndi a president komanso amayi. Tidzapempha okhawo amene ali ndi ndalama ya rede yomwe atha kutichitira transfer pompano kuti abwere kutsogoloku. Ife andale Your Excellency timadziwana. Nthawi zina tikhoza kunena kuti tipereka ndalamayo komanso mwina osatha kutero. Ndiye tsiku la lero tinapemphedwa ndi komiti ifeyo monga ma MC kuti amene akubwera kudzatenga mipando imeneyo akhale ali rede kuti ndalamayo atha kutipatsiratu. Posachedwa apa titchula mtengo oyambira ogulitsira mpando wathu oyamba kutsogoloku. Your Excellency, mtengo umene tikuyambira mpando umodzi pa mipando itatu imene ili kutsogoloku ndi mtengo wa 2 million Malawi kwacha. 2 million Malawi ntungulu azimayi 2 million Malawi kwacha. Tipemphe zathu amene akutithandiza komiti abwere pafupi mukhale ndi zolembera ndi mapepala athu pa 2 million Nzanga Jack ufike pafupi pa 2 million Malawi kwacha amene ali ready kugula mpando umodzi pa 2 million kapena kugula uwiri wa iye ndi akunyumba kwake kuti abwere kutsogolo adzakhale ndi a president athu komanso amayi a vice president a chair komanso amayi mwanamveka kwezani nsanga dzanja mubwere mudzakhale pa mpandopo pa mtengo wa 2 million. Amene angathenso kupitiriza pa mtengo wa 2 million atha kutero. Nzanga Jack ukuona bwanji? Ndimafuna ndonjezere kuti this is an auction. This is an auction. So mukanena 2,000. If somebody are in the 3,000, we'll go to that person. So let's do it fast. We have got only 10 minutes for this session, and then we close up. Tipite ku program ina. 2,000. Who is taking the front seat at 2,000? 2 million. 2 million. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. 2 million. Kwacha. 2 million. Anybody? Anaona ena kuti ya 2,000 ndeti ndakakwanisa tonse mwe. Koma is 2 million. Good. Any hand? 2 million? There's a hand from Honorable Suleiman. 2 million. One seat at 2 million. Yes. Yes. Thank you very much, Honorable, for your question. It's an auction. Kutereko inu mwayamba pamenepo mwayambapo. Alipo ena akukamba Honorable Suleiman kuti afuna apite ndalama ya 2 million. Ena ndikuziwa mu ndi 4 million. Please, titakwauza kuti yakhani pompo ndi madamu musakhale nawo kutali. Ife tikufuna chani? Ndalama. Si choncho? 3 million. The same seat tikuyamba ndi mpando umodzi. 3 million. Honorable Suleiman at 2 million. Tiapase akhale pokha. 3 million. Any hand? We have got 8 minutes. There's a hand there. There's a hand. 2 million. Okay. 2 million. So Honorable Suleiman at 2 million, and also there's a hand there at 2 million again. Can you go at 3 million or 2.5? Because we need somebody to take that seat. 2.5? Honorable Suleiman, 2.5? Or you just want to go with Madam at 5 million? Can you discuss, please? She's alone. Okay. She can take the other one. Yeah. So you take the 2 seats at 5 million, it's what you're saying? With Madam? No. We have got 2 million here and 2 million there and another one. Okay. Can we have a name? Honorable Jean Matanga is coming at 2.5 million. 2.5 million. So we have
A lady there at 2 million, and Honorable Suleiman at 2 million, and Honorable Matanga 2.5. 2.5 million. Are we going above? 3 million? 3 million? 3 million? 3 million? Protocol, titandizani kumbuya ko 3 million? Do we have 3 million? Okay. So, we have 3 seats. Can we be advised? We have 3 seats. 2 million each and another one at 2.5? Yeah. So, we have those offers. Can we get advice from the chair? Maybe let's proceed this way. Honorable Matanga, you are 2.5. You'll be closer to the president, so you take that first seat. You can come and take that first seat. Taompere manja. Mai Matanga akubwera tsopano kudzakhala pa mpando umene wayandikana ndi amayi Mwanamveka. Taompere manja, tisachite jealous. Taompere manja. Akutichitira transfer ndalamayo posachedwa pompa kupita ku account imene yayikidwa yapadera. Pa 2 million budget ndi anthu awiri, Honorable Suleiman. Komanso, can we have a name there ya madam amene atipatsa 2 million? Honorable Rosa Mbirizi. So we have Honorable Rosa Mbirizi akubwera pa 2 million. Komanso Honorable Suleiman pa 2 million. Taompere manja. Honorable Suleiman mukhoza kuchita proceed kubwera. Tiapepesa amayi chifukwa mipando yatichepera tsopano. Ndiye amenewo mayi Rosa Mbirizi. Bambo Suleiman ndi amene akubwera. Taombereni mmanja Bambo Suleiman. Tikatere ndiye kuti mipando yathu yapita pa 6.5 million. 6.5 million. Tiapempha amene akutiyendesera zachuma kuti atenge matransfer usiku omwe uno kuchokera kwa anthu athu. Taombereni manja azimayi mthungululu. Thank you very much, ladies and gentlemen. Your Excellency, sir, and Your Excellency, madam, at this juncture, allow me to invite the Regional Governor South, Honorable Charles Simchacha, who is also the Director of Relations and the MP for Cholo West, to come and give us his remarks. Thank you, Your Excellency, and Your Excellency, madam. Your Excellency, the former President of the Republic of Malawi, who is also the President of Mighty DPP, the First Lady, the former First Lady, Professor Gertrude Butarika, Mayatu, Secretary General for the Mighty DPP, the Vice President for Southern Region, Honorable Joseph Mwanamveka, the Vice President for Eastern Region, Honorable Blantyre, our Cyclopedia, the Secretariat, Dr. Francis Mpepo, the one who is keeping the information for the party, the Mayor of Blantyre, my colleague, regional governors from Eastern and Central, our father, the leader of opposition, Dr. Tapatula Chaponda,
and all protocol observed. Your Excellency, with grace and honor, I consider this to be a privilege that I stand before you as your regional governor for Southern Region. Your Excellency, it is imperative and necessary that I take this note for granted. I thank you very much, Your Excellency, for bringing me back on the ground. I will work day and night to make sure that our party, there is unity and oneness, to make sure that come 2025 we'll win the election. Therefore, let me take this audience to the ways of wisdom of a Greek philosopher, Aristotle. The penalties of not participating in politics, you are ending up ruled by the inferiors. Your Excellency, I want to ask the audience here to go and register in large number. Now we have a leader who is Professor Arthur P. Blantyre. For us to win 2025, we are supposed to register in large number. Your Excellency, I want to ask the audience, if you are angry with the high price of basic commodity, go and register. If you are angry with the forex shortage, go and register. If you are angry with the fuel shortage, go and register. If you are angry with the high price of fertilizer, go and register. We have a leader. If you are not registering with MEC, it will not work. It will not be good for our party. DPP woye! Apita woye! Your Excellency, I remember you used to have reserved fuel in this country. And I remember, Your Excellency, with my Vice President, Honorable Machola Mwanamveka, even Forex, we used to have for 6 months for Forex. And now as I'm speaking, there is no fuel. There is no Forex. So people are suffering. Please, my colleague regional governors and everybody who is here, and those they are listening outside there, and those they are watching us, please, let's go and register for us to vote for APM. God bless you. Thank you, Your Excellency. Thank you. Mthungululuza regional governor atu Bambo Nchacha anena kachishewa pang'ono, anena kuti ngati sitilembetsa ndipo vuta kuti tizavote sichoncho tonse kodi alembetsa muno ndangati bwana aone ena simnalembetse mupite mukalembetse kalembera akafika kudera kwanu kalembetseni thungululu azimayi nthawi ino tsopano bwana chifukwa cha nthawi tipitirire ndi programu yathu mwaulemu ndi apemphe tsopano a Vice President achigawo chino chakumwera Bambo Joseph Mwanamveka kuti abwere bwana kuti akulandireni pamalo ano. Akatero adzapemphaso bwana kuti ayankhule manja mwa a Vice President.
DP boy. Pala president Ruban. Salpagise manyazi. DP boy. Professor Atabram Mutharika woye. Ifetonse woye. Your Excellency, former President of the Republic of Malawi, and also the President of the beloved Democratic Progressive Party, DPP, and the incoming President, I repeat, the incoming President in September 2025. Her Excellency, the former First Lady of the Republic of Malawi, Professor Mutharika, the Secretary General, Honorable Peter Mukito. I'm being corrected. The incoming First Lady, Professor Mutharika. The Vice President of the Eastern Region, Honorable Bright Msaka, SC. The Leader of Opposition, Dr. George Tapatula Chaponda. Fellow National Governing Council members who are here present. Fellow Honorable Members of Parliament, Your Excellency, we have a number of MPs here that have also graced this occasion. We have, of course, my RG South, Honorable Charles Inchaja, and all regional governors from the East Central region. The Director of Women, Honorable Mary Navicha, and all directors of women here present. Tizindi, of course, the mistress of ceremony here, and also Mike Kandeu. Thank you very much for coming. The Director of Youth, Mr. Yona Mulot. Our Mayor of Blantyre, Honorable Joseph Makwinja, and also the Deputy Mayor, Timangote Ajomo. And also, Your Excellency, we have business people here that have also graced this occasion. And they have assisted us a lot, and I would like to recognize your presence here. We also have DPP aspirants. Machado, very welcome. Distinguished invited guests, good evening. At the outset, Your Excellency, allow me to state that this is not one of those nights in the calendar here. This is a special night for the DPP Southern Region family, as it marks a milestone that defines all our future undertakings as a region within the huge entity that is called Democratic Progressive Party. Your Excellency, allow me to profoundly thank you and Madam, our former First Lady, for accepting to grace this occasion as the guest of honor. I remember, Your Excellency, when I called you that we need you to be our guest of honor, you didn't even hesitate. You just said, I'm coming. I would like to thank you for that, Your Excellency. On my behalf, and indeed on behalf of the entire Southern region, I do not take this gesture for granted. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, kindly join me in putting our hands together for a round of applause to our excellencies in appreciation of their humility in accepting and joining us at this colorful occasion. DP boy! DP boy! Your Excellency, in a special way, let me acknowledge the presence of my fellow Vice President, Honorable Bright Msaka,
Vice President for the Eastern Region. We also had in the afternoon, because they were here, but they have gone there because they have gone back because of the registration that is taking place. We had Honorable Alfred Gangata, who has left for Central Region, and also the Japi Muhango is also engaged, but he has also supported us, and it's very important that we need to recognize the support that we have gotten from our vice presidents. I would like to thank you most sincerely for availing yourself tonight in solidarity of this noble cause. I would like to assure you of our support as well when you have a similar engagement in your respective regions. Your Excellency, others may ask why this event. Your Excellency, we have assembled in this room for a particular purpose. As we sit in this room, there's no electricity and running water at our regional office. Obviously, that alone is a foregone conclusion that sanitation levels may not be at par. We also have the acute shortage of financial resources that have impacted negatively on the general operations, including the day-to-day running of the regional office. Needless to say that the structures are in a dilapidated form, and the general impression resembles that of a deserted site. These things, obviously, Your Excellency, needs to be fixed as we prepare and desire to fix our economy and make Malawians feel better again. So, to put it precisely, Your Excellency, what has brought us here are the multiple challenges that we are facing at our office that require urgent attention. Hence, our resolve to organize this dinner and dance. Your Excellency, tonight we have the patriots, we have the supporters, and the well-meaning citizens and business people who love the party and would like to change the status of our well-being as a region. Let me therefore make a passionate appeal to all the patrons at this dinner and dance for your generosity as we invest in this worthwhile endeavor. This call also extends to all those that are not physically here, both in Malawi and outside, but are following these proceedings, for your contribution to ensure that we make a difference. The party needs your support in order to succeed in the 2025 general election with our President, Professor Arthur Peter Mutharika, as a torchbearer. As a host and convener, the current Vice President for Southern Region, let me, through you, our guest owner, state here that your kind support to this event tonight will not be in vain. I would like to assure you that all the resources that will be realized from this event will be used for its intended purpose, and every penny shall be accounted for. Your Excellency, obviously, this is not a night for speeches. Actually, everything that I wrote actually has been covered by the ones that I've spoken before, my RG, and also the chairperson of this fundraising dinner and dance. Before I resume my seat, Your Excellency, allow me in a special way, as the chair did, the committee that we organized day and night. I would like to thank the chairperson and your team. I think you have done a fantastic job. It's not easy, Your Excellency, because we are not too sure that we have the patronage that we have today. So I would like to thank you, the team, as I've said, for the wonderful job that you have done. Obviously, I don't take it for granted. DB boy. DB boy. Choncho, Your Excellency, in the interest of time, allow me
Your Excellency, allow me, Your Excellency, to invite you to address the gathering, and it is my honor and privilege to invite you to this podium. Ladies and gentlemen, Professor Arthur Peter Mutharika, our president and the president for the DPP. Thank you very much and have a good day. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Moni nonse? Muli bwanji? Ine ndi bwino kwambiri. Your Excellency, Professor Gertrude Mutharika, former First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Secretary General, Mr. Peter Mukito, Honorable members of the Central Executive Committee, Honorable members of the National Governing Council, the Mayor of Blantyre, Councillor Makwinja, and the Deputy Mayor of Blantyre, Councillor Osman, Jomo Osman, Mr. Noel Pipa, Chair, you know what? Actually, I think they gave me a wrong speech. That's yesterday's speech at the orientation there. Let me start over again. Salutation, Your Excellency, Professor Gertrude Mutharika, former First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Joseph Mwanamveka MP,
Vice President South, and all the Vice Presidents present here, Dr. George Chaponda MP, Leader of Opposition, Honorable Peter Muketo, Secretary General of the DPP, honorable members of the Central Executive Committee, honorable members of the National Governing Council, Honorable Maina Vicha, National Director of Women, Honorable Norman Kisale, National Director of the Youth, Honorable Charles Nchacha MP, Regional Governor for the South, and all the regional governors present here, Honorable Maria Maenja, Regional Director, Women South, and all the regional women directors present here, Honorable Yona Mota, Regional Director of the Youth in the South, and all regional directors for the youth present here, the Mayor of Blantyre, Councillor Makwinja, and the Deputy Mayor, Councillor Osman, Jom Osman, Honorable Lipipa, MP for this area, but also Chair of this function, all the members of Parliament present here, all the members of the DP present here, all the advisors present here, invited guests, ladies and gentlemen. Good evening to you all. It is with great pleasure and satisfaction that I stand before you this evening. It is a pleasure to once again preside over a fundraising event for our mighty Democratic Progressive Party. It's a satisfaction that I'm attending an event at this establishment, the Golden Peacock Hotel, or for the first time. I'll tell you why. In 2016, I took an official visit to the Republic of China. And while in China, I visited Anhui province, where Sejokoa Corporation is located. And I spoke to the chairman of Sejokoa and asked him to do things for Malawi. One, to build a 5-star hotel in Blantyre. And two, to build a 20-story office tower also in Blantyre. He agreed to do both. Of course, we started the office tower, the hotel complex here. But before we started the office tower, we were driven out of the government. So we not complete that. But I've been assured that as soon as we came back into power, the 20-story office tower, which will be the tallest building in Malawi, will be constructed near the Wenila depot there. We have already identified the location. Now, why did I do this? I did this because I wanted to stabilize Blantyre. I wanted big infrastructure to stabilize and anchor this great city. I love this city. As a young man, I grew up here and also worked as a clerk in the Labor Department. I lived in Zimbabwe. So I love this city. And I want this city and its suburbs to continue.
Now I know that the Malawi Congress Party government is gradually trying to destroy this city by moving all the important structures from Blantyre to Lilongwe. For example, MACRA, National Housing Corporation, MEC, and so forth. They're all being removed to Lilongwe. I want to assure you this, that on 17th September next year, my first job as president will be to issue an executive order bringing all those buildings that are sold to Blantyre. And no other building will ever be moved from Blantyre to any other place. That will be my guarantee. And I'll carry out that guarantee with my first executive order on 17th September 2025. As I said, during our fundraiser on February 11, 2023 at Mount Soch Hotel, for us to get back into government, we need to do three things. Three things that must occur for us to succeed next year. First, we need to have a clear message. Secondly, we need to have a credible torchbearer. And third, we must have adequate resources. Now, we do have obviously a very clear message, a message of hope, and a message of proven leadership, and a message of restoring democracy to this country, and also rebuilding this country that has been so much destroyed by the MCP government. So we have the message. For torchbearer, I think that's so obvious. I won't say anything about that. Now, for the resources, it's very important. That is why we're having fundraising tonight to finance both presidential, parliamentary, and councillor campaigns that are coming next year. Obviously, the cost now is so huge that no single person can manage to finance campaigns anymore as we used to do before. That's why we need this fundraising. And I'm so glad that you have come here, commit your resources in order for us to build our resources here. With resources, I think victory is within our grasp. Let us not forget that we are up against a ruling party that has accumulated a vast amount of resources through corruptive practices. So there are a lot of resources, and you have seen them every day giving money to everybody, everywhere. That's the kind of competition we're facing. But man alone cannot win an election. I think it's policies that will win us an election. And therefore, let's proceed. Our party is therefore obviously in need of financial support. We're also in need of volunteers, people to run errands, for example,
both the youth, both men and women, professionals and business people, to run errands, to spend your time in the offices, to volunteer, to act as ambassadors to the people, to do all the things that are necessary for us to run this campaign. So I want to count on you. Can I count on you? Can you count on me? On you? On you rather? Of course you can count on me, but I mean, can I count on you? Very good, very good. Both women and men and the young, I'll count on you. I know we have a lot of people in our organization here trained with ICT, all sorts of areas that we need help, for which we can do without having to pay somebody. So I want to ask all of you with expertise, whether it's ICT or economics or logistics or whatever, to come to the party and offer your services. So I'm glad that you agree that you are now with me and that you are prepared to win the next election. I'm ready to work as hard as you. I agreed to come back, as you know. It took me almost 2 years to agree. I agreed to come back and stand again, not for personal glory or for seeking wealth or personal satisfaction, but because I love this party. I love this party and I love this country. And before I leave, before I give up the presence of the party, I want to do so while this party is in power, not when it's in opposition. So I undertaking my best Thank you very much. I know very shortly we're going to have also be having pledges and auctions. I want to beg you that if you're not prepared to meet your pledges, please do not make those pledges. Because the past two events at Mount Search Hotel and Page House, when many people made pledges, but less than half of those who made pledges have not made those pledges. What a shame. What lack of respect for your party and lack of love for your party. Love your party. If you commit to support the party, support the party. Don't just play to show off. To show off that you are Mr. or Mrs. Rich. Don't do that. Pledge when you genuinely want to pledge. I thought as your father I should say that, because I'm frankly very unhappy by the behavior of many of us. I can see some of you here, from here. I can see it. I have your names. There are 11 names. I have your names here, in my pocket. Should I read them? Should I? No, I won't. No. You are all my children. I cannot do that. I cannot embarrass you. You are all my children. But please, next time when you pledge, meet your pledge. You promise, eh? Tamvana? Also, I am that one. So we know, before I conclude, let me say this, that for those who are watching this event at home, ndikupempha kwambiri
we need to register, both for ID but also to vote. If we want to get rid of this government, this clueless, incompetent, and irresponsible government, if we want to get rid of them, we'll go to vote. Choncho anthu kumuntu kupempheni, nganufa kuti boma lino lichoke, ndiye kuti mukalembese, mukhale ndi nzika ija, komanso muzavote mwaunyinji pa 6 September 2025. Ngati simuvota, ndiye kuti boma lilipitira pa nthawi yamuyaya. Ndiye muzavutika pa nthawi yambiri. I told you in the campaign not to vote for this government, that it's a government, a cruel government, that's the government that's going to bring us back to the one-party state. Look what has happened now. People cannot even demonstrate. We are back to the 31 years of the old Malawi Congress Party. So Malawi Congress Party has not changed. Fisini fisitu. Fanga fi. Ni fisitu. Kaya apile kumichiru. Kaya apile kunilande. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. TBB oye! TBB, tuloa mboma. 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 Mboma dikudenga, dikudenga, dikudenga. Mboma dikudenga, dikudenga, dikudenga. Mboma dikuloa, dikuloa, dikuloa. Mboma dikuloa, dikuloa, dikuloa. TBB, tuloa mboma. TBB, tuloa mboma. TBB, tuloa mboma. TBB, tuloa mboma. Dikudenga, dikudenga, dikudenga. Mboma dikudenga, dikudenga, dikudenga. Mboma dikuloa, dikuloa, dikuloa. Mboma dikuloa, dikuloa. Mfune musafune, mboma dikudenga.
Fune musafune mboma tikulo fune musafune mboma tikutenga fune musafune mboma tikulo mboma tikutenga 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 mboma tikuloa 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 DBB mboma tikutenga DBB mboma tikuloa DBB mboma tikutenga DBB mboma tikuloa Amaya sendera tiaombere mmanja tathokoza kwambiri tathokoza kwambiri tathokoza kwambiri tikhale tsopano kuti tipitirire ndi mwambo wathu tikhale nthawi ino popitirira ndi mwambo wathu tifuna tikuyamikeni Your Excellency chifukwa cha mawu amphamvu amene mwatipatsa. Taombereni mmanja bwana athu. Your Excellency mwatilimbikitsa kwambiri ngati ana anu pamene tikugwira ntchito zosiyanasiyana mu chipani. Tikufuna tikuyamikireni bwana chifukwa choti mawu anu amatipatsa mphamvu ngati ana anu ku chipani. Tayimbani nthungululu azimayi. Tikufuna soti kusimikizireni Your Excellency kuti ana anu onse ali muno amaudindo osiyanasiyana agwira ntchito bwana masana mamawa usiku mwamba pansi madzi koma bwana chaka chamawa mukhala president. Musakayike china chilichonse mavuto salephera koma mavuto amenewo tithana nawo bwana mpaka inuyo bwana mulowa kusanjika mukhalaso president wa dziko la Malawi kachiwiri. Popitirira ndi mwambo wathu Your Excellency ndimafuna mudziwe kuti tili ndi ana anu ena amene afika pa mwambo uno. Tili ndi Mai Jenansa tiyathokoze kwambiri. Taombereni mmanja Mai Jenansa afika pa malo ano kudzatilemekeza. Sitikuchitenga chinthu chaching'ono anatigwirira ntchito yabwino kuno ku Malawi. Thungululu azimayi. Ndikhalaso ndikwatchula ana anu ena amene alimo muno bwana. Koma tsopano mundilole Your Excellency ndi amayi nthawi ino talandira anzathu akuchipani cha Afford. Ndiye anabweretsa mphaso bwana imene akhale akubwera nayo kutsogolo kuno. Ndimati mwaulemu ndikupempheni Your Excellency kuti mutilandirire mphaso imeneyo. Mphaso imeneyo ndi ndalama zimene atuma a president yawo bambo Enoch Chihana honorable awatuma ndi ndalama zokwanira 1 million kwacha. A DJ tiyikireni nyimbo Afford fikani tsopano kutsogolo kuno ndi mphatso mutiperekere kwa president amene atatiperekereso ku region yathu. Timirire tonse timirire. Apita la peta loya.
tiche zikoma taombereni m'manja zathu a Ford. Nthawi ino tipitirira tsopano Your Excellency tilowa mugawo la zisangalatso ziwiri zitatu oyimba osiyanasiyana abwera pano. Your Excellency ndimati ndinene kwamwe ena mwina sakudziwaso lero dina yathu tinaitenga kwambiri kuti ikhale ya Malawi ndipo sachedwa pa Your Excellency muona magule a Malawi athu akumudzi akubwera pano kuzatisangalatsa komanso zakudya zathu zambiri za usiku uno Your Excellencies ndi zakudya za Malawi. Tili ndi makaka, tili ndi nandolo, tili ndi zipwente zimene zatchuka mtaunimu, tili ndi nthumbwana, tili ndi mang'ina, tili ndi mbuzi yongobwatitsa, tili ndi nkhuku, tili ndi zinthu zambiri Your Excellency. Tinafuna kuti tipange ndi a Vice President yathu kunoko kumwera zinthu zosiyana ndi zomwe timapanga nthawi zonse. Tatiombereni m'manja kuno kumwera. Zikomo kwambiri. Jack. Thank you very much. Your Excellency, sir, and Your Excellency, Madam, allow me from now onwards to call you the incoming President of the Republic of Malawi from 20 December 2025. Thank you, Your Excellency. Amaindi abapo panthawi ino tupita ku nthawi ya nsanguluso kapena zovinavina ndipemphe mzathu James Chimoto, wherever you are, please tafika kusogolo kuno utipase nyimbo imodzi. Akachoka James Chimoto ndipempha anzathu a Sekele kuchokera ku Blantyre constituency ya Sami Suleiman alisupo mpano ndi gule wawo kuti atipase nyimbo imodzi. James Chimoto, please tafika kusogolo kuno mwansanga ndi musunga nthawi. Ladies and gentlemen, in the next 20 minutes tikhale tikupita ku nthawi yathu ya dina madzulo uno pamene tikukhala ndi mwambo umenewu. James Chimoto, fika kusogolo kuno kuti utipase nyimbo imodzi. Thank you very much, Your Excellency. DJ Zimu wa Chilima. PPP waye. Thank you very much. Ndakuthokoza kwambiri James Chimoto. Thank you very much for nyimbo yabwino kwambiri. Thank you. Golden Peacock Hotel. Ndi nzanga Jona Pankuku. Mwambo ukuona bwanji nzanga? Mwambo wantengo wapatali umene tikuona kuno komanso mwina kulankhula kumene alankhula muthalika kumveka ngati kuti kwamphamvu kwambiri ali ndi issues amene awalankhula muno amene awalankhulanso ndi mphamvu kwambiri pa zimene akuganiza kuti lero alankhula ndi mphamvu kwambiri amuthalika mphamvu kwambiri akunena kuti
akulankhulabe mmene akhala kulankhula nthawi zonse kunena kuti is confident kunena kuti come chaka chamawa mu September pa 17 adzakhala kunena kuti iwo ndi mtsogoleri wa dziko lino ndi ananena kuti ayina assignment yayikulu yoyambirira imene afuna adzagwiritsa ntchito what he called executive order kunena kuti ma structures ena ma offices ena ofunikira amene asamutsidwa kuchoka kuno ku Blantyre kupita ku Lilongwe adzalamula kuti abwerere. You might know Brian Banda kunena kuti ndizoona kuti maisuzo ngati Makra anatchula Meki Malawi Housing Corporation zidasamutsidwa zili mu mzinda wa Lilongwe. So iwowo akuona kuti zimenezo akufuna kupha mzinda umenewu wa Blantyre. Komanso ndimanena kunena kuti he keeps on saying kunena kuti boma ili lilibe masomphenya kapena kuti sili kudziwa chimene ikupanga. This speech imene alankhulanso March ine ndikumbula bwino ku fundraising dinner and dance Mount Soch Hotel adanena kunena kuti this government kuti sees nothing, knows nothing, hears nothing, ili clueless. Amakhulupirira abamuthalika kunena kuti iwowo ndi chipani chawo cha DPP ndi amene ali kuthekera kowachotsa Malawi musinga zimene ali nazo pakadali pano. So nditakunena kunena kuti amalankhula ndi passion and you could see the resounding reaction from the audience kukhulupirira kunena kuti akudziwa kunena kuti mina mtsogoleri wawo atha kukwaniritsa zimenezo. Anawakumbutsanso anthu amene ali muno kunena kuti iwowo ngati chipani abwererenso mboma chaka chamawa afunika apange zinthu zitatu. Choyamba abweretse uthenga kapena kuti apange package message yopita kwa Malawi. Ndakunena kuti pamenepo they are okay chifukwa chonena kuti akuwauza Malawi kunena kuti let's return to proven leadership. Komanso tipange rebuild the country's economy imene kuona kwawo yasokonekera chuma ndi boma limeneli la MCP mpaka nali pano. Komanso akunena kuti akhale ndi torch bearer amene akuona kuti atha kuima anthu kunkhulupirira. So akunena pamenepo mposa kambirana iwo alipo ngati amuthalika. Chikuwapangitsa amuthalika lero kuti akhoza kuima pa nsanja ndikumayankhula ndi confidence chiyani? Mwina zinthu ziwiri. Choyamba every other coach ukamapita kumpira sumanena kuti magaye tukaluza uku iya. You really have to instill that confidence mwa timu yako. Chinthu china akumadzapanga read what is happening on the ground. Akumamva mwina Malawi akamanena kuti mwina zinthu sizikuyenda bwino, chuma sizikuyenda bwino. Ndanena tsulina kunena kuti akuluakulu aku MCP boza amuthalika adamba kulankhula the first year yachakwera. Ndeti kanena kuti kutheka kuti boma mmene lipo pano lidawapatsa okay amuthalika kunena kuti atha kulankhula chifukwa cha mmene anapangira zinthu hawo zina for the past 4 months. Amayenera kuti wacha akabwera ndi zimene ankalankhula amene kuti abwera apange silence amuthalika akwaniritse malonjezo. Exactly. So mwina amuthalika ndi Amalawi ena akumaona kunena kuti zimene munkatiuza zija sizinatheke. So akumalankhula nkumauza Malawi pa zinthu zimene kunena kuti tilipo ife mwina timanena izi. Mwanankhula ndana malomba nawamva bakunena kuti ife pa nthawi yathu fertilizer anali pa mtengo wakuti ife pa nthawi yathu sugar anali pakuti. So there are small things that matter to common Malawians zimene so ndi kulephera kumene kwachitika kumene kwapangitsa amuthalika kuti akhoza kulankhula ndi thamo. Nditha kunena choncho kunena kuti pali zinthu zina zimene boma lilipo pano limayenera kuti lichite mwansanga atokhala kuti ali zifukwa zina zimene sadathekere. Komano Malawi ikamafika chaka chamawa adzitengano polemba kunena kuti nthawi chayi munkanduza kunena kuti izi mutipangira kuti panopa zipatipo. So these are the things zimene the current administration ndanena zitsulira convention kuti amene akufuna kuyimira president pakhala mafunso inu mmanena choncho kuti kodi mufuna kuyimanso chifukwa chiyani? I'll give you a very good example. Even amuthalika yowa we have to ask them questions. Kuti amuthalika mufuna mbwerere what are you offering Malawians? What is it that you think you are better off kusiyana ndi amene alipo pakadali pano? Just like imene ali achakwera Amalawi so asafunsa mafunso. You want to why?
zimene tidapangana mwatichitira. Each one of them will have to convince us. I'm telling you, okay, gentlemen, put me on the scale. I think I'm better off Senator Achakwera. Achakwera now so in the second round. All those questions I'm allowed. If also kufusa. If it's our wrong and media, we did this one fusa so yes. Tiimire pamenepa pakadali pano amene ndi Jona Pankuku tikulankhulani madzulo ano kuchokera kuno ku the Golden Peacock Hotel kumene chipani cha DPP Southern Region Chapter ikhale ikuchititsa dinner and dance, ndipo ma speech ayankhulidwa kale pano tsopano choti chitike kuti tidye tikuperekani tsopano ku Blantyre kuti tionere program yathu ya Times Exclusive, ndipo ikatha imeneyo tidzabwereranso kuno chifukwa ndikhuya kuti nthawi imeneyo zikhala zonse kuno zili mbwalo kuti tikuonetsereni kuti kodi zikuyenda bwanji. Mwakhala mukuonerayi ndi dinner and dance ya chipani cha Democratic Progressive Party kuchokera kuno ku Golden Peacock Hotel. Tichita break pang'ono tikubwerezeni ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre kumene program yathu yotsatira ndi Times Exclusive, ndipo monga ndanena kale kuti ikatha imeneyo tibwereranso kuno ndikhuya kuti kuno akhala anthu atadya nthawi imeneyo kuti tionere zina ndi zina kusesa mwambo umeneyo. Ndine Brian Banda, tikuyamikeni pokhala nafe this far, koma tinenenso kuti tibweranso ikangotha program yathu ya Times Exclusive pano pa Times Television. Tikuperekani tsopano ku headquarters ku Blantyre.